130 nyob Phoos Xab Vam na. Hnub no yog hnub xiab plaub nyob hauv Phoos Xab Vam na. Xiab plaub yog hnub vas thib 11 12 lawm. Los saib hluas nkauj na, hluas nkauj nyob Phoos Xab Vam saib na, zoo nkauj heev na. Yog tub hluas xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj los? Nyob qhov twg tuaj? Meej Qhas los? Es koj tus hlub ne? Es koj muaj tsawg xyoo na? 18 xyoo xwb, koj tseem tab tom kawm ntawv pem? Nyob zoo os. Koj muaj tsawg xyoo na? Los, koj yog xeem Hmoob dab tsi na? Hmoob Lauj los? Nyob qhov twg tuaj? Los, puas lom zem thiab? Neb tuaj ua si na, neb kuj tau tus hlub thiab, neb puas lom zem thiab? Los, neb muaj tus hlub lawm no neb zoo siab. Nyob zoo, yog xeem Hmoob dab tsi na? Hmoob Lauj los? Kuv poj niam los ntawd los yog Hmoob Lauj thiab. Nyob twg tuaj? Phoos Xab Vam Nwm nyob no xwb yog? Los muaj tsawg xyoo na? Los, tseem kawm ntawv as? Los, nyob zoo. Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Thoj los? Es koj muaj tsawg xyoo os? 17 los? 17 ib yam los? Koj nyob twg tuaj? Los, ces neb yog hluas nkauj hluas nraug lawm tias? Sib ntsib xwb. Es koj puas nyiam nws thiab mas? Los, poj niam mas yus nyiam los yus tsis qhia tias yus nyiam na yom. Ho peb cov txiv neej mas peb nyiam mas peb qhia os. Ua si kom lom zem na kom zoo. How many old you? How many old you? One? Koj puas nyiam na? Nrhiav ib tug pog laus rau koj seb koj tsis muaj na. Tus twg laus tshaj plaws ces nrhiav tus ntawd rau koj thiab.